Sawadika! Hello everyone, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างหมอสวัสดีทุกคนเลยนะคะ Hello! Are we live or are we not live? Okay, we are live. Oh. Hi! Ladies and gentlemen.This is, I know, it's Wednesday. We're supposed to be here on Monday, but something always gets in the way. So here's me on Wednesday. Hi! สวัสดีค่ะ ทุกคนบอกว่าปกติ English Chitchat ไม่ใช่วันจันทร์เหรอคะ ใช่ค่ะ My bad. Apologies. สวัสดีค่ะ คุณชัดพี่ Hi! Hello.How are you doing today? Is this the last week of work? Is it? I'm not sure. Let me see. It's not the last work. Next week is the last work before we have New Year, holidays, which we're not sure about the situation, whether we'll get to enjoy it at home. Okay. Hi. สวัสดีค่ะ คุณ Kate. Hi. Kana. Hi. คุณ Kate.คุณสิรินภาสวัสดีค่ะ Hello from Germany Hi คุณสุอัมลีใช่ไหมคะ Hi คุณเสาภสิทธิ์ใช่ไหมคะ Good evening Hi คุณนางแนง is it แนงน้องแนงคุณOh my God, I'm so sorry. I don't like my apologies in advance. คุณเนอI feel like we have a lot of international viewers as well. So hi, I'm not sure how to pronounce your name, but welcome. สวัสดีค่ะ Okay.Ladies and gentlemen, today we have a Q&A. Yeah. So first of all, for all English Chitchat that we have been doing for about 11 months so far, for all English Chitchat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English together. Yeah. Because I myself,It's not just you, but I myself always make mistakes. So this is number one to help me get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear of making mistakes as well. And to see that we can talk, communicate, and understand each other just fine. ไม่เคยมีสโลแกนเหมือนกันเลย Ladies and gentlemen, today is Q&A ตอบทุกปัญหาเป็นภาษาอังกฤษและตอบทุกปัญหาภาษาอังกฤษ ยังไม่มั่นใจในชื่อช่วงIf you have questions, send in your questions so we can talk about it today. Today is you talking, I'm answering. Two-way communication, you see? Okay. สวัสดีค่ะพี่กิฟสวัสดีค่ะ Hello. Been missing you. Okay. Wow.คุณแนน Good evening from Myanmar. Hi. Good evening from Thailand. Hi. Wow, I'm your friend from Laos. Hi. สบายดีค่ะใช่ไหมคะสบายดีค่ะ I need to learn. Oh, okay. Another สบายดี Yeah.I'm going good. All right. I need to learn some other languages, so please teach me as well. Okay. Let me see. Any interesting question? Okay, send in your questions. Maybe it's a little bit delayed. So we have been doing this Q&A for how long, I think?5 or 6 months already. Yeah. So do you think it's a good idea that we keep continuing some Q&A? I think it would be nice because sometimes I'll be thinking about the idea of what I want or what you might want to know.
but I think it's best that you get to, show what you're interested in or what you are curious about so that we get to create content that is truly helpful to you. Yeah? ดูดีไหมดูดี โอเค สดอยู่เหรอสดค่ะสดใหม่เลยค่ะจุดนี้นะ Okay, the first question from คุณไม่มั่นใจชื่อภาษาชื่อจริงแล้วกันนะคะคุณสิรินาถนะคะเวลาสื่อสารกับชาวต่างชาติเรายังคิดเป็นไทยอยู่ทำให้การสื่อสารมันติดขัดมากมีวิธีไหนช่วยเปลี่ยน mindset ไหมคะแง่ when I'm going to translate this for our international audience yeah oh you're so international when she said when she communicate with international friends, foreigners, she still think in her own language, native language, which is Thai, so that there was some stuttering, there was a lot of struggling in order to speak fluently. So is there any way to change your mind, to change the mindset? Means like, so sad. I truly understand. I think this is probably the number one most common problem, or maybe number 2 or number 3, but top problematic aspect of learning a language. I think first of all, knowing that you have this challenge, not a problem, a challenge, and you're willing to fix it, showing that you are already starting with a great mindset. แค่เรารู้ว่าเฮ้ยเราติดตรงนี้แล้วเราพยายามที่จะแก้ไขมันแล้วเราก็รู้ว่ามันมีตรงนี้นะที่เราจะต้องแก้เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายในการสามารถสื่อสารได้ชัดเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็น mindset ที่เริ่มต้นได้ดีแล้ว you have a great start yeah I feel like the first thing is that knowing talking about mindset first but there are also a lot of techniques yeah talking about mindset first thing first is we have to know that language learning is not a set of information to remember or memorize yeah language learning or usually the learning that is a skill is something that you acquire over repetitive process เนาะมันเกิดขึ้นจากการได้ทำซ้ำๆมากพอจนมันเกิดขึ้นเป็นความเป็นทักษะIt's a skill that you must obtain. It's not a set of information that you can just like that. So obviously it takes some time and good strategy and enough effort. Yeah. So knowing that it's a process of developing it and it's going to take some time and willing to work on it. If you talk about the mindset, I think this is the most crucial one. And also learning language is a communication process yeah it's a communication process rather than translation process rather than grammatical structure it's a part of the communication process ภาพใหญ่the big picture is the communication ทำยังไงก็ได้ให้สารมันไปถึงเพราะฉะนั้น goal หลักๆ the main goal is how to get the message across right but if your main goal is to get the grammar right is to know exactly what is the exact translation then we're missing the big picture เหมือนเราสูญเสียภาพใหญ่ไปเพราะว่าเฮ้ยอันนี้ใช้ preposition อะไรวะเฮ้ยอันนี้มันแปลว่าอะไรวะเฮ้ยอันนี้มันเขาจะเข้าใจไหมวะ it's a tiny detail and sometimes we are busted off or sometimes we are like held back because of the tiny little detail that hold us back from communicating yeah and we're never going to get fluent without going for the big picture without sticking to the main goal yeah ทำไมไลฟ์โค้ชจังวะso if you're talking about mindset yeah but apart of course that is the part for the mindset the goal setting and everything that's how you're going to design your daily practice right so that is the two most important things in terms of techniques actually we have a course called Think in English จริงๆเรามีคอร์สที่ชื่อว่า Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำแน่ใครคิดชื่อว่ายาวชิบเป้ง it's actually on Skill Lane so I'm gonna put the link below yeah
uh I'm not gonna put it. My admin is gonna ฝาก admin ส่งลิงก์นิดนึงนะครับ But there are something that you can take away from this. First thing is to learn in phrases, yeah, and do not translate way too much. If you provide the easy way for your brain to match the previous language, the first language you have, with English, there are going to be a lot of challenges if you translate it. Yeah. ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรียนจากการที่เราแปลตรงๆเลย this is the most like what is called pitfall มันเป็นแบบ trap มันเป็นเหมือนกับดักนึงเนาะคือการแปลมันง่าย it's the easiest way to understand a language. It's good when you're at beginner level, but it's very tricky when you want to be able to speak in intermediate level or you really want to develop your fluency. ถ้าเราอยากจะพูดให้คล่องจริงๆถ้าเรามัวแต่แปลสมองเราก็จะคุ้นชินกับการแปล yeah. So what we have to do is learning a new language like you're the baby to that language. I'm quoting Pinun English Afternoon. Learning the language like you're a baby to that language. Consume, like, you know, when you're young, you don't have to know what like ตอนที่เราเรียนภาษาไทยเราไม่มี reference ว่าอันนี้แปลว่าอะไรอันนี้แปลว่าอะไรอันนี้แปลว่าอะไรเราเรียนรู้จากว่าthis is a this is something you can put something inside my put money go to market give money อะไรอย่างเงี้ย so if you really want to number one learn from the context and avoid translation number two is I couldn't think of a number two is to learn in phrases and copy and paste copy and paste เนี่ยคือง่ายสุดแล้วแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบให้โอกาสตัวเองได้ออกจาก comfort zone ของการแปลบ่อยๆอะค่ะ so if you switch and you walk a little bit further from your comfort zone of always directly translating things and try to learn things from really knowing from the context understanding what it means in that situation rather than translating it that will be very very helpful Am I making any sense ช่วยได้ไหมคะ I would try to like there's also yeah learning from context but there's also a lot of techniques that we talk on this channel I think I'll send you more video the link of the videos yeah okay I hope does that answer your questions okay thank you very much for your question คุณสิรินาถนะคะ thank you very much how to remember 12 tenses to be honest with you to be very very honest with you I couldn't remember them really like I have to think I have to take time to think of present past perfect tense present perfect tense I have to think really hard I don't really know and I'm pretty sure that not all of the native speakers actually most of the native speakers English native speaker probably this is my assumption yeah correct me if I'm wrong probably don't know what are the 12 senses and the rules or the structure they use it with familiarity คือใช้ด้วยความชินนะครับThey use it because they use it every single day. They know what exactly that it's going to be like this and they do copy and paste with certain structures and phrases. To be honest with you, I haven't achieved that goal, so I'm not an expert in this area to tell you. But I don't know. Like I if I teach you tenses, to remember 12 tenses, I might be able to give you more hint. But I think beyond remembering and memorizing these 12 senses, I know it's crucial for examinations, but I think what's going to really help you in the long run, and this is what I'm trying to promote still, is the ability to be able to apply it in the right context and the right situation rather than remembering. Remembering is like the first step, of course. The next step is, of course, applying. I have an idea of it. I have an idea of what is supposed to be used,
where it must be used. But to be honest with you, I couldn't remember all of them. I couldn't, recite it from the top of my head. คือน้าไม่สามารถท่องมาเป็นท่านนี้นะคะเป็น subject verb ช่องที่1นะคะ verb ช่องที่1ทุกวันนี้นะก็ยังแบบอันนี้ verb ช่องที่3มันคืออะไรแล้วนะก็ไป search Google อยู่เลยนะนี่ I'm admitting it to you guys so that you know for sure that you can speak English like this level of fluency. I know it's not perfect. My English is never perfect. It's not near perfect, but I can communicate. I can make a job out of my English. I can go on stage and give a speech. I can present my senior thesis and work in an international company or international corporation with this English without reciting 12 tenses, to be honest with you. So I think if of course if for examinations I understand, but for real life use and application, beyond that, what I always tell my students about tenses is how can you learn from the context again, and copy and paste again, but understanding that, okay, when it comes down to experience, อะไรก็ตามที่เป็นประสบการณ์ when it comes to experience, I have been to this country, I have I have tried this one, I haven't finished this one. When it comes to experience, when it comes to an action that is incomplete, when it comes to this part of this current situation, when it comes to something like that, you use it by repeatedly using it. And that's how you use it fluently. Yeah. So yeah, that's my answer. Yeah. But if you really have to remember them, tie to my strategy for remembering things is try to make a note out of it, make an example that is personally connected to your experience. For example, if you want to remember, this is remembering strategy, memory strategies. This is not about real life application much, but it could be helpful, is you take out each tenses. Of course, you rewrite them on your memory again and again, like you're doing exams again and again and again. แทนที่จะท่องจำท่อง subject verb subject verb, instead of relearning things, you recall things. Instead of relearning things, you recall things. เดี๋ยวถ้ามีโอกาสฝากแอดมินเขียนนะคะ relearn ก็คืออ่านซ้ำ you read it again, see it again. Instead of doing that, you recall. You close, like for example, this is your POI, this is your cheat sheet, right? You close it, you hide it, and then you try to, on top of your memory, how much you can remember, write it down, and then see how much you have done, like what are the things that you have corrected so far, and then you check with it again, and then next week you do it again, next week you do it again, next 2 weeks you do it again, next month you do it again and again like this, but not relearning, recalling memory, recalling information. And then apart from that, you try to connect these information with the personal connection information, something that is personally connected to you. สมมุติว่าเราจะทำเรียนเรื่อง tense ใช่ไหมคะก็ให้เราเขียนตัวอย่างประโยคที่เป็นประโยคของเรานี่คือเหตุผลที่จริงๆ exercise ของการแต่งประโยคด้วยตัวเองเนี่ยจะช่วยได้มากกว่าการ fill in the blank นะในเรื่องของการจำนะคะเพราะว่าเรา create มันด้วย context ของตัวเราเองแต่พยายามให้มันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับเรานะคะ use personal connection, personal experience in order to understand certain set of information better. Okay? ตอบคำถาม This is why you should come early for Q&A. I hope that answer your question. Thank you very very much คุณเสาภสิทธิ์ใช่ไหมคะเสาภสิทธิ์ Thank you. Or are you Thai? I'm sorry. Thank you very much. Okay, let me see. Big fan from Laos. สบายดี Oh wow. Hello from Laos. สบายดีค่ะ Hi Kana อยากให้ช่วยออกเสียงตัวที่ลงท้ายด้วย G ออกเสียงไม่เคยถูกเลยค่ะตัวที่ลงท้ายด้วย G มีอะไรบ้างอะ bag flag dog fog
login, log. Yeah, I think that should be it. If it's CK, if it ends with K or CK, it has the short one. For example, back. For example, this is why you should always have paper with you. Okay, if it's like this, back, if it's back, เสียงมันจะสั้นค่ะ it has short sound, back. If it's back, the vowel sounds will be a little bit longer. Back, lock, log, yeah ลงท้ายด้วยตัว G ถูกต้องแล้วไหมเนี่ยถูกใช่ไหม lock, log. It will be a little bit longer. I hope that answered your question. Is that your question? Thank you. How can I improve? Okay, how can I improve my vocabulary and remember for a long time? Actually, I made a video about 4 steps to remember a vocabulary. I will put the link. I mean, ฝากแอดมินอีกแล้วแอดมินเราทำงานหนักมากฝากแอดมินใส่ลิงก์นิดนึงนะคะลิงก์วิดีโอมันเป็น4 สเต็ปจำคำศัพท์ได้ตลอดชีวิต something from YouTube maybe yeah there are a lot of memory boosters เนาะในคอร์สก็จะมีนะสอนหมดเลย memory booster ต่างๆตัวเพิ่มความจำที่ไม่ได้เป็นพวกวิตามินอะไรอย่างนี้นะbut something that could help you remember it for a long time. There are a lot of things that you can do. There are a lot of tactic shortcuts, but the most important principle of all is you're not going to remember it, and it will never stick in your head if you don't use it. So my best advice to anyone who wants to remember it is to try to use it right away. Whenever you learn something, let's say you learn 10 words. Of course, you might not be able to use 10 words in your speed today, but you can use maybe 2 or 3 words. Yeah. And expanding your vocabulary, keep expanding your vocabulary to the way you consume things. ถ้า improve expanding your vocabulary, gaining new vocabulary, it should come from your consumption, from your input.Something you keep in your head, but that's not the whole circle. That's just half of it. Yeah. But if you want to keep that information, you have to use it, apply it in some ways. Yeah. ก็คือเอาไปใช้อะที่ไหนก็ได้ในรูปแบบไหนก็ได้ไม่ต้องคุยกับฝรั่งก็ได้นะคุยกับตัวเองก็ได้ writing diaries, talking to yourself, recording a voice block.Something like that. Recording your own video, talking to yourself in the mirror, anything that you get to use it, because when you get to use it, number 1, you get to recall that information. Number 2, you get to use personal connection. เราใช้ context ของตัวเราเองสถานการณ์และ examples ของตัวเราเองเราดึงแบบ brain power we pull out the potential, the effort in order to make something out of it. Whenever we take out some effort to do something with that information, our brain remember that this information is necessary. When it's necessary, they will put it in the topmost area of your brain. Not literally, but like so that you can draw it more easily. Think about the room, yeah? Think about the room. If you can have like so many pieces of things. You can have like all of these and these and these, all these things, right? But there's just so many things in this room. How do your brain knows where to put so many things? For example, you have been living as a human being for about 30 years of your life. How are we going to store every kind of information that we have ever encountered?Of course, our brain decide what's important and what's going to be easily remembered or easily retrieved. คือไอ้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่การเอาเข้าไปนะปัญหาคือการเอาออกมา The most difficult thing is not the memorization, it's the retrieval. ทำยังไงให้มันเอาออกมาใช้ได้ right? So what we have to do is we try to send the signal to our brain that hey, this is important. Hey,
This is important. Keep it in the place that I can see clearly so that I can pull out and use most efficiently. And the way you do that, you cannot just tell your brain, hey, จำหน่อย hey, remember this. You have to pull out some effort, show them that this is important to me. And showing them this is important to your brain is by using them. I hope that answered your questions. I've been answering like ตอบคำถาม10 นาที That's why you should come early for a Q&A. Okay. อ๋อคุณกวากสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ Thank you for the question. I hope it answered your questions. Or not. Okay. นี่นะคะนี่ก็คือคอร์ส Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะ exclusively on skilllane.com เข้ามาสู่ช่วงไทยอินนะคะโอเคแป๊บนึงนะเอาคำถามเยอะมากเลยทุกคนทำไงดีเราอยากจะตอบให้ได้ทุกอันเลยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ just one second คุณสวมลีใช่ไหมคะใครเป็นตัวแบบตัวอย่างใช่ไหมคะของครูในการพูดภาษาอังกฤษ Who is my language role models? I didn't have like it wasn't intentional, but back in the days, I was really addicted to YouTube, a YouTuber. Back in the days, I think it was about how many years ago? More than like 15 10 years, let's say about like roughly about 10 years. There's this cool guy on YouTube and I got really addicted to his videos and he's American and it wasn't intentional that I really want to sound like him or this guy is my language role model. It's not like that at all. I just watch him. I really like him. I keep consuming his content until I start wanting to imitate whatever he said. So he will be saying like making some jokes, saying these sentences. So I try to copy him just because I really like how his content, his video. So I really support anybody if you have someone that you have been following on social media. And of course, this day and age, it's been easier than ever before that we can find anyone that we feel like we want to have an accent, we want to have the certain speaking style because we can never be completely like 100% like this person anyway, but you will gain a lot, yeah? So I've been listening to him a lot. It wasn't like, I'm going to study really hard so that I sound like him. Nah, it was like, I really like him. So whenever he says something, I would be like, that's cool. Oh, that's awesome, dude. Like, he was saying, he would be saying sort of these sort of things. And I just copy him and I liked it. So I keep doing it. But it's not just one person, to be honest. There are many other language role models. I get to listen to other things. But I think the most important thing is how we can be creative in taking in your consumption of the things you put in your head, you know คือถ้าเราสามารถ if we are being intentional about the things that we put in our head ถ้าเราสามารถเลือกที่จะเอาอะไรใส่หัวแบบที่มันช่วยทำให้เราไปถึง language goal ให้มันช่วยไปถึงเป้าหมายทางภาษาการเรียนรู้ภาษาของเราได้อะนั่นคือที่สุดแล้วค่ะ so whenever you know exactly what kind of things you want in your language, oh, I want an accent like this, I want pronunciation like this, I want the speaking style like this, I'm gonna keep listening to this person and this person and that person, blah blah blah. I think it will be, if we are being intentional about the things that we consume, and it's not addiction is, it doesn't sound like a really good word, right? But I think if you know how it could serve your learning purposes, that's good. คือการเสพสื่อมันดูแบบ
ไร้สาระวันๆไม่ทำอะไรดูแต่ยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยbut I think if we are being intentional ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้ว่ามัน serve เรายังไงเราต้องการอะไรจากการดูสิ่งเนี้ยอย่างที่ทุกคนดูอยู่ตอนเนี้ยทุกคนก็กำลังฝึกภาษาอังกฤษ you're practicing English right so I think if we're being intentional and goal oriented you know exactly what kind of language you want that would be very helpful for your learning his channel I'm not sure if he still make videos these days but his name is Nika Hika then I can't but it's not just him yeah but he was the one that I start following and I start wanting American pronunciation Nika Hika his name is Ryan Higa really like him big fan I keep saying this every interview I make okay let me see what else your accent is extremely attractive thank you that's the only thing attractive about me thank you very much okay if that's considered attractive already มีคอร์สภาษาอังกฤษหลักสูตรจีบสาว101ไหมครับโอ้โหช่วยดูดิฉันด้วยนะคะหนังหน้าอย่างฉันจะไปทำอะไรแบบนี้ได้นะครับไม่สามารถนะคะ if you have suggestions please do I don't have skills and talents in this area as yet maybe one day Hi ชอบเสียงคุณครูมากๆสักวันจะต้องพูดให้ได้เก่งเหมือนคุณครู You can do this for sure if I can do it anybody can do it I can assure you that I'm just really obsessed I don't have more I don't think I'm never smarter than anybody I don't have the certain wow extreme intelligence to do anything beyond your capabilities so what I always want to tell you here at ฝรั่งอังมอ is you have more than enough capacity and capability to do anything you want to achieve anything you want to learn anything and gain any kind of skills that you want you just have to believe that you can do it เท่แล้วเนี่ยจบไลฟ์วันนี้ได้แล้วเนี่ย thank you so much I've been working on ลิ้นพันกัน like tongue twisters when I use both English and Thai it often causes many problems in communication so like in terms of pronunciation is that the main problem the main challenge it could be but I think it sometimes for me if I know I have to use a lot of English today I will try to brain soak English a little bit like even before this live I will be listening to some English speeches I can speak English already quite fluently already but sometimes you need that booster you need that dynamic you need that thing that push you surround yourself in that environment before you get into that field but I think it will start helping but of course the first thing is to know that 2 languages 3 languages or 4 languages is never going to overwhelm your brain power yeah your brain has more than enough capacity to learn many languages at the same time yeah so I think brain soaking exercises in certain for today for example if today you know you have to use a lot of English you can try to brain soak in English if you know that tomorrow you will have to use a lot of Thai you might want to speak in Thai you might want to watch something in Thai to มันมีปัญหาเหมือนกันนะอย่างบางวันอย่างบางช่วงติดซีรีส์อังกฤษ ติดมากแล้วก็ช่วงนั้นใช้ภาษาอังกฤษเยอะพูดภาษาไทยไม่คือนึกคำไม่ออกโอ้กระเดะขึ้นมาเลยทีเดียวแต่จริงๆมันนึกคำภาษาไทยไม่ออกเพราะช่วงนั้นมันไม่ค่อยใช้ภาษาไทยหรือ even บางทีสอนภาษาอังกฤษนะ even sometimes I still I know I had to speak English Chitchat I have to speak English 90% but I've been consuming Korean dramas or I've been watching something in Thai or talking only to Thai people making Thai content I'll be more นึกคำไม่ออกหรือพูดแล้วมัน stutter ก็ยังมีอยู่นะคะ so I think preparing yourself with brain soaking exercises surround yourself with certain sounds before you jump in certain situation that you know exactly you have to use English or Thai
it will help. But I think after using multiple languages at the same time, it will help you develop this flexibility, should we call, like switch I don't know what's the word, but it will help you switch here and there more efficiently. See, I'm running out of words. Yeah, I hope it helps. I don't know if I ever answer any of the questions. Okay. Ah. ถ้าอยากเขียนให้เก่งต้องอ่านเยอะๆนอกจากการอ่านเยอะๆมีทริคอะไรที่ควรรู้ไหมคะมีปัญหากับการเขียนมากhaving the 4 languages skills are interconnected and interdependent on one another. I always say this: listening, speaking, reading, writing. Any area that have you been doing will help fulfill one another. Yeah. If you want to write well, of course, reading a lot will help, but also continuing writing also help. Yeah. So apart from getting the input, is also trying to take whatever you have read into the context and write it a lot. Write, get feedback, write, get feedback. Write and try to explore the new, context of the things that you can, expanding the vocabulary that you can use. สมมติว่าเราอ่านอะไรมาแล้วเราออกมาใช้ได้เลยทันทีมันจะทำให้ไอ้สิ่งที่เราอ่านนั้นน่ะเอากลับไปใช้ได้อย่างง่ายดายสิ่งที่น้ารู้สึกว่าเป็นแบบแฮกเลย writing hack สำหรับน้าเลยเนาะในการเขียนเนี่ยโดยเฉพาะการเขียน essay การเขียนบทความเขียน abstract เขียน thesis or anything like that report. I think the best thing that I try the fastest way for me to learn and get good or get better at writing is to apply what I've read but do some research, do some homework. You read something and take out, not all of them, but take out some interesting thing. For example, you read สมมุตินะนี่เป็นสคริปต์นะสมมุติว่า these are the paper you have read. You highlighted some phrases, some sentences structure that you want to try to apply in your own writing. Take them out. For example, there are 100 sentences here. You take them out, let's say 20 sentences that wow ดูดีมากเลย wow idiom นี้น่าใช้ wow transition นี้น่าใช้ and then you take the structure of it or take a part of it and then you try to อ่านแล้วนะอ่านแล้วเอาออกมาเอาบางส่วนที่อยากจะใช้ออกมาพอเอาบางส่วนที่ extract it and then work on it a little bit เอามา paraphrase เอามาเช็คดูก่อนคำนี้ใช้ในสถานการณ์นี้ได้ไหมคำนี้ใช้คู่กับอะไรดีคำนี้ต้อง preposition อะไร do a little bit of work on it คือปรับแต่งก่อนซื้อรถเก่าจ้องรถเก่าก่อนจะเอารถคันไหนดี and then you modified it a little bit เอามาแต่งสีมาแบบอะไรเช็ดทำความสะอาดปรับเบาะเย็บเบาะใหม่ทำเปลี่ยนเครื่องยนต์ something like that modified it a little bit do some work about it เพราะว่ามันไม่สามารถจับวางได้เลยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง the creative process of taking things out from what is already available in the reading try to change it a little bit and learn how it can be used from the internet of course and then apply it will help you master writing really fast at first it might seem like it's taking a lot of time ตอนแรกมันจะดูใช้เวลานานมากเลยนะมันจะดูเหมือนว่าโอ้โหเขาจะใช้ได้อีเดียมนึงกว่าใช้ได้ประโยคนึงกว่าจะใช้ได้ transition นึงทำไมต้องเช็คอะไรขนาดนี้วะเนี่ยทำไมต้องแบบมานั่งเขียนมานั่งเช็คนู่นนี่นั่นมากขนาดนี้but it will stick in your head หนึ่งคือมันจะจำได้ว่าครั้งต่อไปรู้แล้วอันนี้เคยใช้มา writing ครั้งที่แล้ว and then you keep expanding the things that you know how to use มันจะเริ่มรู้ว่าอันนี้เคยอ่านจากอันนี้มาแล้วเอามาใช้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่านเฉยๆ passively อ่านเฉยๆคุ้นแล้วแต่พอจะมาเขียนมันนึกไม่ออกว่าเคยอ่านอะไรไป you couldn't think when you read something yeah
but then when you are about to write, you couldn't think of the fancy words or the structure that is very beautiful or like the fancy vocabularies that you wanted to use. You have seen in the reading, but you cannot apply it. That's just a pity. ก็คือเราก็จะใช้เวลาอ่านไปแต่ว่าเราอาจจะใช้ apply ยาก ไม่รู้ว่าตอบคำถามมาเนี่ยแต่ละคน Thank you very much for the question. That is a very interesting question. You guys are amazing because I know I will never be able to create great content without you guys because I'm dumb. Okay. What's the best advice you have ever received? Wow. Sarah is back at it again with her great questions that make me stunned. And I have to think for a while of what I'm going to answer. Thank you and Merry Christmas. Merry Christmas to you. There's just so many, really. If I have to choose one, can I choose like 10? There's so many. But let me think. But any kind of advice? Okay. It's advice from my mom. She said, and I think it still applies to any kind of situation today, is treat people as you want to be treated. I know, so corny. Yes, treat people as you want to be treated. If you want to be treated right, if you want to be treated this way, you must also do this way. For example, if you want to be treated like if you want to be respected, you want to give respect to other people, to be respectful to other people. If you want people to be kind to you, you want to be kind to other people first. If you want to be complimented, you need to start complimenting other people. Yeah. I hope that answered your questions. Thank you. I'm not sure. Yeah, that's pretty much the best advice. How to remember a lot of words. Okay, we just answered that. Question number 3 or something like that. Yeah. But you can always come back to recap it. First, but most important thing is to use it, apply it so that you remember it. But there are also other memory hacks as well. Oh wow, I love this so much. Kun Primnara Pri, right? Wow, you're amazing. Well, most people don't want to speak English just because the grammar police. I know. Even for me, I still make grammatical mistakes each day, and I know it must be a big deal for some people. I understand, but sometimes it's a pity that, and this is why we created English Chitchat at first. I before English Chitchat started, I always have this fear that when I make videos for you guys, as a teacher, I have this huge responsibility to be able to get everything right. And by doing that, I feel like it's no longer fun for me. I'm doing this and I feel like I encourage you guys to make mistakes, to go out there and try it, to learn from the mistakes and to be confident. In that way, you gain the skills really fast. And if I don't do that myself, then I'm a hypocrite, right? คือถ้านะเป็นครูที่บอกทุกคนว่าทุกคนต้องลองไปเลยผิดก็ไม่เป็นไรพูดออกไปเลยพูดออกไปก่อนผิดก็ไม่มีปัญหาเราต้องเรียนรู้จากการผิดพลาดแต่ว่านะก็เป็นคนที่กังวลเองว่าแบบวิดีโอออกไปเขาจะหาว่าเราแบบไม่เก่งพอเพราะเราเป็นครูภาษาอังกฤษแล้วเรายังพูดผิด grammar. Of course I should be at least like trying. I should try to be as accurate, as correct as I am in terms of grammatical pronunciation and blah, blah, blah. But there's a lot of fear that held me back. This is personal experience. Held me back from creating
interesting, what I thought was interesting content, because I'm scared that there will be too many mistakes that I might make unintentionally. คือมันมีจุดหนึ่งอ่ะช่วงต้นปีที่เรารู้สึกว่าแบบเหมือนนะเริ่มไม่ create content อะไรบางอย่างเพราะว่านะกลัวว่าเดี๋ยวนะจะพูดผิดแล้วพูดผิดมันดูแบบเราเป็นครูสอนภาษาอังกฤษถ้าเราพูดผิดมันก็ยิ่งดูแบบไม่โอเคป่ะ and that holds me back from creating many content that I always aspire to do, yeah. So that's right, คุณพริมนารา thank you so much for pointing this out. I don't blame the grammar Nazi. I know of course there's good in correcting things and making things right or correct to the current, like the original, the rules out there, right? But if that is preventing you from actually going out there and pursue and do more and to get better at something, don't do that to yourself. I'm saying that to myself. Yeah. So most definitely we learn from mistakes, and this is the main reasons why I started English Chitchat. I know during this live and every single live I make lots and lots of mistakes, and also during the lessons learned interview my grammar is horrible. So and we still talked just fine. Everything was going very well. I created content. You guys get so much inspiration. You guys get some insights. All these things that I think I would never be able to create if I'm still held back by the fear of making mistakes. And this is not คือไม่ได้ก้าวผ่านไปแล้วนะทุกวันนี้ก็ยังกลัวผิดอยู่นะบอกตรงๆเลย I'm telling you this, being very honest with you, but I don't want to be a hypocrite. เราไม่อยากเป็นคนที่แบบว่าพูดให้ทุกคนเรียนรู้จาก mistakes แล้วนะไม่ได้ของฉันต้อง perfect. trying like of course in a way I'm trying to be as accurate as correct grammatically and pronunciation thingy for you guys, but of course there are sessions like this that we can talk freely and try to use English more. So thank you so much for this great message to everyone. Thank you. Okay. Last one, I think. This is from June, right? June. How to curb my thinking of it's not good enough, but in reality, I do it very well. People around me, even my teacher, tell me I'm fluent in English, but I still think I'm not good enough. Let me think. I share the same mentality. I have the same. There are many reasons for it. Yeah, there are many reasons for it, but I think it's a good thing if it helps you, if it motivates you to learn more and get better. I mean, some people have different goals. Some people want to be able to speak English fluently, get around in another country, make friends in foreigner friends, and that's just enough. Some people want to speak exactly like a native speaker, get on stage presenting, like go for TED Talks abroad, I don't know, coordinating with clients from all around the world, being the most competent English MC in the world, something like that. So there are different goals. So if you're thinking of, that's not good enough yet, but the most important word is yet. I'm not good enough yet, but I will be, or I'm working on it to be even better. That's good. But if there's a thinking that is going away that I'm never going to be good enough, that's not going to give you much hope, right? And when it's not going to give you much hope, I feel like maybe we have to turn it around a little bit, that you are at the word yet in there. I'm not good enough as yet,
because my goal is here. Maybe people around me told me because they think my goal is here, but my goal is here. I want to be this. But if my goal is here, I'm working every single day and I can see the progress that I'm approaching my goal every single day, then you will be happy about where the direction is going. It's not about the result. It's not about the result that I'm going to be good at this day and I'm going to be this good and people are going to be like standing ovation. It's not about that as much. If you focus on the process of getting here, it will help you enjoy the process every single day, tracking your progress. Oh, today I learned more words. Today I got the R sounds right. Oh, today I got the TH sound. I just excel at it. Oh, today I talked to the foreigner and they complimented me for blah, blah, blah. Today I learned this great quotes and I recited from the top of my head, something like that. If you are enjoying the process of getting more and more, and you know that I'm getting there, that's a good thing. So if there's the feeling that I don't think like good enough for anybody, it's not always the same, yeah. But you have to mark your goal precisely where you want to be or where what you want to achieve, how much of it, so that you'll never doubt yourself whether like, am I good enough or not good enough? Saying this, I'm exactly like you, yeah. Saying this, I'm exactly like you, and there's something that's called Imposter Syndrome, and there's this feeling like, oh, I'm never gonna be good enough. People are gonna find out that I'm not as good, blah blah blah. And I'm still feeling it today. But this book helped me. Ding! I really recommend. I don't get any ไม่ได้อะไรนะเปอร์เซ็นต์อะไรใดๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะ But this book is my every single year recommendation for anybody who want to successfully learn at something and get really good at something and be successful in whatever you do, any field actually. It's this book called Mindset by Dr. Carol Dweck. Please check it out. It's talk about the mindset, yeah. It's all about the yet, yeah. I'm not good enough yet, but I'm getting there. I'm not good at this yet, but I'm getting there. I'm working every single day and I really enjoy the process. I can see that I'm getting better, and why sticking to the old self, why staying here when I can be there. Yeah. I hope it helps. Okay, I think we're 1 ชั่วโมงแล้ว Thank you. Have no commission. ใช่เนี่ยนึกคำว่า commission ยังไม่ออกเลย I have that book on my shelf. Ladies and gentlemen, I really, even more than my course, นี่โปรโมทนี่ว่าคอร์สตัวเองนะทุกคนหนังสือเล่มนี้ไม่ได้คอมมิชชั่นหรือเปอร์เซ็นต์แต่อย่างใด It's being translated in Thai as well, but I think if you want to try to read in English, I think this is a great book, which is they use like simple words, and not simple words, but like not too complex words that you find in like a lot of like self-help book, but this one is really good, and it's scientifically proven, yeah, methods and blah blah blah. นึกไม่ออกแล้ว Okay, all right, that would be very much it for the questions and answer. ตอบนึงประมาณ15 นาที Okay, if you would like to learn with us, we have a multiple courses and options that you can take. เมื่อกี้มีคนถามมานะคะสำหรับใครที่อยากเรียนด้วยกันกับเราเนาะสำหรับใครที่ตั้งใจที่จะลงเรียน beginner courses นะคะคนที่อันนี้ก็คือจะมีคอร์สเนาะpronunciation พูดฝรั่งได้ดังเสกแล้วก็ conversation แล้วก็อีกคอร์สนึงแต่อันนี้จะมีใน skill lane นะคะคือคอร์ส think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้ไปที่ตามลิงก์ที่เมื่อกี้แปะไว้ให้นะคะ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วใครสนใจพิมพ์ไว้ก็ได้นะคะ think in English น่าจะอยู่ใน skill lane เนาะแล้วก็ถ้าเป็นคอร์ส beginner ที่ปูพื้นฐานทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของการฟังแล้วก็พูดภาษาอังกฤษสำหรับให้ใครที่เป็น beginner นะคะก็จะอยู่3คอร์สนี้เลยซึ่งสำหรับใครที่สมัครนะคะแต่จริงๆถ้าใครที่เป็น intermediate หรือ pre intermediate แต่อยากเสริมในเรื่องของการพูดให้มันดูเป๊ะขึ้นคื
คือพูดให้ดูเป็นแบบพูดแบบอย่างน้ามากยิ่งขึ้นซึ่งน้าก็จะเอาเทคนิควิธีการคือจริงๆมันลงลึกได้อีกเยอะมากคือคำถามที่คนถามมาคืออยากจะตอบสักประมาณแบบ18ชั่วโมงแต่ว่ามันไม่ทันไงนะคะทั้งหมดมันจะอยู่ในนี้แหละว่าทำยังไงให้คณะฝึกมายังไงในเรื่องของการออกเสียงมีเว็บไซต์มีเครื่องมือมีแอปพลิเคชันมีอะไรบ้างที่คณะใช้นะคะในเรื่องของการออกเสียงให้ออกมาเป็นแบบเนี้ยเนาะน้าก็ไม่รู้นะคนอื่นเขาฝึกมายังไงแต่ว่าน้าฝึกของน้าเองโดยที่น้าไม่ได้โตต่างประเทศเนี่ยก็ฝึกมาแบบนี้ทำยังไงให้สามารถพูดได้แบบนี้นะก็ทำเป็นคริคูลัมทั้งหมด1 2 3 4เป็นสเต็ปสิ่งที่เราต้องรู้ทั้งหมดเพื่อให้ได้พูดได้แบบเนี้ยนะคะอยู่ใน pronunciation เนาะแล้วก็มี conversation ที่จะเป็นเรื่องของการสนทนาโต้ตอบให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนึกคำไม่ออกนึกคำพูดไม่ออกเอาอะไรเข้าไปก่อน get filler คือแบบว่าแทนที่จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็น you know it's like I don't know how should I put this อะไรพวกนี้ get fillers หรือ phrases อย่างที่บอกเรา learn จาก context copy and paste เนี่ย copy อะไรนะคะเราก็จะลงรายละเอียดในคอร์สนี้แต่ถ้าใครที่ต้องการปูพื้นฐานแบบโดยรวมทั้งหมดนะจะแนะนำเป็นพูดฝรั่งได้ดังเสียงเพราะมันจะรวมเนื้อหาทีละนิดนึงไม่ใช่นิดนึงดิส่วนหนึ่งของ pronunciation ส่วนหนึ่งของ conversation แล้วก็รวมกันในพูดฝรั่งได้ดังเสียงเพราะฉะนั้นมันจะครอบคลุมทุกอย่างทีนี้ใครที่ต้องการเรียน3คอร์สเนี้ยคอร์สใดคอร์สหนึ่งก็ตามหรือว่าทั้งหมดเนี้ยนะคะก็คือสำหรับใครที่เข้าเรียนก่อน15มกรานะคะสมัครเรียนก่อน15มกราเนี่ยน่าจะมีไลฟ์พิเศษให้สำหรับ3คอร์สนี้เป็นการอัปเดตคือปกติเราจะมีอย่างพูดฝรั่งได้ดังเสียงเรามี40วิดีโอนะคะ40วิดีโอ lessons นะคะเป็นวิดีโอสั้น20นาที8นาที15นาที20นาทียาวสุดครึ่งชั่วโมงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิดีโอที่ซอยให้สั้นๆเนาะแล้วก็เราจะมีอัปเดตเนื้อหาให้เป็นปีไปอะไรเงี้ยเนาะซึ่งอย่างของปีนี้นะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมานะไปอ่านหนังสือมานะไปเรียนอันนู้นอันนี้มาได้เข้าใจอันนี้มากยิ่งขึ้นนะมี case study มามากขึ้นนะไปเจอแอปพลิเคชันมานู่นนี่นั่นนะคะนะก็จะมาอัปเดตให้ซึ่งเราจะอัปเดตพร้อมกันในไลฟ์3คอร์สนะคะวันที่16เสาร์ที่16มกราซึ่งเสาร์ที่16มกรานี่ก็คือเป็นช่วง3ทุ่มนะคะก็สำหรับใครที่อยู่ในคอร์สอยู่แล้วเนาะแล้วกำลังดูอันนี้อยู่ก็คือจะได้เข้าเรียนอันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมตัวเข้าไลฟ์กันเนาะจะได้มีโอกาสได้อินเทอร์แอคกันถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ต้องการลงเรียนใหม่ตั้งใจว่าจะสมัครอยู่แล้วนะคะก็ถ้าสมัครก่อนวันที่16มกราคมนี้นะคะหรือถ้าปลายปีนี้มันก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวหน่อยเนาะถ้าทันปลายปีเนี้ยก็จะได้เข้าเรียนไลฟ์พิเศษนี้ด้วยเลยเรียนแบบสดๆผ่านไลฟ์แล้วนะอาจจะมีตอบคำถามแบบ exclusive ด้วยคืออันเนี้ยตอบไม่ทันคำถามมันเยอะนะก็อาจจะต้องเลือกตอบเฉพาะอันที่แบบไอ้นี่จริงๆนะคะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานนะคะก็จะมีคอร์ส English for Career Development นะคะซึ่งตอนนี้เรามีเปิดทั้งบนเว็บไซต์ Skillane Application Skillane แล้วก็บน Facebook เองนะคะสำหรับใครที่ลงเรียนกับเราในบน Facebook นะคะซึ่ง Skillane เขาก็จะมีโปรโมชั่นมีอะไรของเขาอันนี้ไม่มั่นใจนะอาจจะต้องลองเช็คดูนะคะแต่ว่าของFacebook เองก็คือเรียนผ่าน Facebook Group อันนี้แล้วแต่สะดวกว่าแพลตฟอร์มไหนนะ Facebook Group เนี่ยสามารถที่จะภายในปีนี้นะภายในธันวาคมนี้จะได้เข้า2กลุ่มนะคะได้เข้า2กลุ่มเรียนคือกลุ่มของปี2020ที่น้าไลฟ์สอนแล้วเอามาตัดเป็นวิดีโอให้ใส่เอกสารทั้งหมดที่น้าใช้ในการเขียนแบบอีเมลสำหรับการทำงานหรือสำหรับการใช้ภาษาอังกฤษใน presentation ต่างๆนะก็จะอัดไว้ให้ในนั้นหมดอยู่ในของกลุ่มเรียนแรกคือของปี2020แล้วก็จะมีเนื้อหาใหม่ล่าสุดที่เป็น15ชั่วโมง45ตอน40วิดีโอ42ตอนรวม7ยูนิตคือรวมครอบคลุมหมดทุกอย่างแล้วตั้งแต่สัมภาษณ์งานไปจนเขียนอีเมลไปจนถึงอะไรกันการประชุมการ present pitching การ negotiation การสนทนาในที่ทำงานทั้งหมดเนี่ยคือมันครอบจักรวาลคือน้าไม่สามารถสอนแค่แบบ email writing เสร็จแล้วก็job interview แยกหรือแบบอะไรเงี้ยคืออยากให้ทุกคนได้ครบไปหมดทุกเรื่องเลยเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของ English for Career Development ถ้าอันนี้สมัครกับของ Facebook เนี่ยมันจะได้เข้า2กลุ่มนะคะก็คือกลุ่ม2020ปีนี้แล้วก็เนื้อหาที่อัปเดตล่าสุดสำหรับปีหน้าที่เราเตรียมมาให้แล้วนะคะอันนี้จะเป็นของ English for Career Development นะคะสำหรับใครที่สนใจอันไหนพิมพ์ถ้าสนใจ beginner นะคะเดี๋ยวเราจะได้ส่งหรือว่าจะส่งไอ้นี่มาก็ได้นะส่ง inbox มาก็ได้นะคะ
ถ้าสนใจ beginner พิมพ์สนใจ beginner นะคะถ้าสนใจ work พิมพ์สนใจ work ก็คือ English for career เนาะใครสนใจอีกอันหนึ่งคือ teach นะคะใครที่สนใจมาเป็น community ในเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะเราก็มี curriculum มีหลักสูตรที่ช่วยให้สำหรับใครที่อยากที่จะสอนเป็น tutor ออนไลน์โดยเฉพาะช่วงนี้ก็มีความโควิดจะกลับมาหรือเปล่านะคะ so please stay safe but if you want to start your journey in exploring what you can do teaching online especially language teaching any language มีสอนภาษาอื่นก็มีนะไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษแต่ส่วนใหญ่ก็เนื้อหาหลักๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะแต่ว่าก็จะมีบทเรียนอย่างอื่นที่สามารถเอาไป apply ในวิชาอื่นๆได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มสอนออนไลน์นะคะแล้วก็อยากให้มันมีเหมือนไกด์ไลน์แล้วก็มีคอมมูนิตี้คอยช่วยเหลือซัพพอร์ตกันก็สามารถเข้ามาได้ในที่ Teach English is Cool นะคะเราก็เป็นคอมมูนิตี้เล็กๆที่เราคอยซัพพอร์ตกันในเรื่องของ resources ต่างๆเทคนิค know-how ที่คณะรวบรวมแล้วก็ให้สำหรับใครที่ต้องการเป็นติวเตอร์ออนไลน์นะโอเคใครสนใจอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะโอเค thank you so much everyone let me try to recap a little bit mindset มันถูกใช้ไปในหลาย you know context but I think this is very very important for any kinds of learning or succeeding at what you want to be great at นะคะเดี๋ยวนะขออนุญาต recap ไอ้นี่นิดนึงนะว่ามีคำถามอะไรอีกไหมอยากเรียนคอร์สที่คณะต้องทำยังไงครับส่งมาได้เลยนะคะจุดนี้นะคะสนใจอะไรก็ส่งมาหรือว่าทาง inbox มาก็ได้นะคะมีหลายคนบอกว่า a lot of you guys are saying that when you speak with foreigners your brain goes blank right it happens that's why we need to get out in that situation more so we get used to it okay okay all right thank you so much for today ขอบคุณมากๆเลยนะคะI'm not sure if I'm gonna see Merry Christmas in advance it's in 2 days right 2 วันright ใช่ all I want for Christmas is you thank you so much I don't want anything else for Christmas but you guys okay thank you so much for today and thank you so much for supporting and following ฝรั่งอังโมall along if you would like to follow us on other social media we have Facebook YouTube Instagram TikTok Line official yeah I think that should be very much it thank you so much if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friends so that they can practice listening and interacting in English as well so hopefully together we can get over our fear of making mistakes in English and just use it confidently thank you so much for tuning in I hope you gain something out of this apart from me being sleepy and I think that should be very much it for today Merry Christmas in advance and Happy New Year in advance but I'm going to see you next week anyway I think have a good night bye bye สวัสดีนะคะ that's it for today bye